Léa Nature, entreprise engagée. Chez Léa Nature, le bio, c'est pour la vie. Aujourd'hui, j'ai le plaisir d'accueillir Marie-Laure Robin au micro. Elle est responsable de la communication des marques alimentaires chez Léa Nature. Bonjour Marie-Laure, merci d'être avec nous pour échanger sur votre rôle et vos missions au sein de l'entreprise. Oui, bonjour. Alors, mon métier, en fait, il consiste principalement à élaborer des stratégies de communication qui visent à faire rayonner en fait nos marques et puis augmenter leur notoriété, les rendre attrayantes pour les consommateurs. Et moi, j'ai plutôt tendance à dire que je résume un peu mon rôle à tout ce qui brille. C'est un peu mon objectif en fait au quotidien, c'est de mettre la lumière sur nos marques et puis créer une petite connexion, une grande connexion positive même avec nos consommateurs et puis leur donner envie de consommer nos produits, bien sûr. Au quotidien, ça va être beaucoup de travail en équipe, en collaboration avec les personnes de Léa Nature, bien sûr, et puis nos partenaires. C'est un engagement quotidien, en fait, autour de la communication. On le sait, Léa Nature, c'est une entreprise qui est engagée. Vous, votre engagement, Marie-Laure, au service de votre travail, comment vous le mettez en œuvre ? Et c'est vrai que mon engagement, il se traduit en fait par la volonté de promouvoir des produits sains. Donc voilà, c'est formidable de travailler pour une entreprise dont on adore les produits et on sait qu'ils sont respectueux de l'environnement, qu'ils sont bons pour les consommateurs. Donc en fait, ça respecte des valeurs de respect, de bien-être. Donc en fait, c'est complètement en ligne avec mes valeurs personnelles. C'est travailler pour une entreprise qui est engagée. C'est rare en fait, hein. Donc ça donne vraiment du sens à ma carrière et c'est ce qui contribue en fait à me motiver chaque jour, à me lever tous les matins pour aller mettre en avant nos très belles marques. C'est génial. Est-ce que dans le cadre du travail, ça fait 1 an et demi que vous avez rejoint Léa Nature, vous avez fait des rencontres qui vous ont particulièrement marqué ? En fait, depuis que je travaille chez La Nature, ce qui m'a le plus passionnée, c'est les rencontres que j'ai pu faire avec les agriculteurs partenaires. C'est très rare aujourd'hui d'avoir des industriels qui sont en lien direct avec leurs producteurs. Et donc moi, c'est dans le cadre de mon travail, c'est de partir à la rencontre de ces agriculteurs parce que c'est mettre en avant nos produits, mais aussi les mettre en avant eux, en fait, mettre en avant nos filières. Et donc, j'ai eu la chance d'aller en Italie parce que Léa Nature a acquis 60% d'une ferme biologique dans les Pouilles et on a eu l'occasion de rencontrer les agriculteurs qui depuis 3 générations dirigent et animent cette ferme. C'est des frères, c'est 3 frères à la tête de cette ferme et donc c'était formidable de découvrir des kilomètres, des hectares d'oliviers, de tomates et de tout ce qu'ils peuvent produire. Et donc en fait c'est un peu ça, c'est pas vraiment une anecdote, mais c'est de me dire que moi en tout cas dans mon parcours je suis en lien, enfin en tout cas, c'est vraiment une source d'inspiration pour mon travail parce qu'ils me permettent de mieux comprendre en fait les défis et les réalités du monde agricole que je connaissais pas du tout et de les intégrer en fait dans nos stratégies de communication. Ça donne vraiment des histoires authentiques, des belles histoires de vie. Enfin, je trouve qu'ils crédibilisent vraiment nos marques et puis le travail qu'on peut avoir avec nos filières. D'ailleurs, est-ce qu'il y a un engagement qui vous tient particulièrement à cœur chez Léa Nature ? Alors moi, ce qui me tient particulièrement à cœur, c'est notre engagement auprès du 1% for the Planet, qui est donc une association auquel on reverse 1% de notre chiffre d'affaires et qui permet à l'association de reverser à plusieurs associations en lien avec le 1% pour la planète. C'est très concret parce que finalement, c'est plein de petites associations qui, grâce à ce 1%, vont pouvoir se développer. Et nous, par exemple, on soutient une association qui s'appelle Aux Arbres Citoyens et qui récolte en fait dans les jardins des particuliers les surplus, par exemple, des fruits que les particuliers ne savent plus quoi faire. Et ensuite, c'est redonné à d'autres associations. Donc, c'est vraiment des choses qui sont très concrètes, dont on ne parle pas forcément parce que c'est des petites aides qui, mis bout à bout, permettent de réaliser des jolies choses. Mais en tout cas, ça, c'est vraiment quelque chose dont je suis vraiment très admirative. En tout cas, vous en parlez avec conviction et ça fait très plaisir. Qu'est-ce que vous pouvez souhaiter à votre entreprise pour son avenir ? Moi, je souhaite qu'une chose, c'est que la confiance et le lien qui nous lie avec nos consommateurs perdure et puis que l'on puisse convaincre d'autres consommateurs du bien fondé de nos produits et de toute cette chaîne de valeur qui découle en fait de cet engagement très authentique et vraiment transparent. Eh bien, merci Marie-Laure Robin. Je le rappelle, vous êtes responsable de la communication des marques alimentaires. Merci d'avoir été avec nous et merci pour vos engagements. Chez Léa Nature, le bio, c'est pour la vie. Léa Nature, fabricant français de produits bio en alimentation et en cosmétiques, bénéfique pour la santé et respectueux de la planète. Léanature.com